мӗнле пурӑнатӑр? Чиперех хусамӑр мӗнле пурӑнатӑр? Питӗ аван. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе. Пирӗн ҫӑкӑра тата кӑпӑклӑ сӑрана тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Тавах, Руслан Анатольевич, поближе. Давайте тоже. Поздравим. Килте пӗҫернӗ ҫӑкӑр сивӗнме те ӗлкӗрейман халь. Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Сывлӑх пулсассӑн ырлӑх пур, сывлӑх пулсассӑн пурлӑх пур, сывлӑх пулсан та, сывлӑх пулсан та, сывлӑх пулсан та пурнӑҫ пур. Пирӗн тӗпелелле иртӗр. Аван. Аван кӗтсе Малалла кӗретпӗр. Унта пирӗн ӑстасен Пирӗн ӑстасен ӗҫӗсене те курӑр. Кӗршене пулӑш, Володя. Эпир пӗрле ҫӳретпӗр. Парне? Парне вара? Ялне, кунти ҫынсене, ача-пӑчана, выльӑх-чӗрлӗх яланах пултӑр, укҫа-тенкӗ кӗсьере пултӑр, ӑслӑ, тӑнлӑ пурнӑҫ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ яланах хӑватлӑ та вӑйлӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ытти халӑхсемпе пӗртан яланах пурӑнар. Ҫапла пултӑр! Пурӑнар! Пурне те сывлӑх, уяв ячӗпе. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Чӑваш тӗррисемпе ҫакӑн пек мӑй ҫыххи сире валли пирӗнтен парне пултӑр. Юра, встаньте, пожалуйста. Подожди. Сейчас, извините. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, вырмарӑкне уҫса хурать, ырӑ тӳртен пуҫне ухать, тӑван кӗтне ҫитме васкать. Ырӑ тӳртен пуҫне ухать, тӑван кӗтне ҫитме васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сара ларать, сӗтел ҫинче автан яшки, ҫумри ҫумри яшки яшки, сӗтел ҫинче автан яшки, улма ҫырли чашки чашки. Добрый день, гости дорогие, гости званые, гости желанные. Дорогих гостей встречаем пышным круглым караваем. Приглашаем к нам на праздник. Мы вам рады от души. Символ дружбы. Ой. Символ дружбы. Чӑвашла калас. Ырӑ сунса кӗтетпӗр. Да, ырӑ сунса кӗтетпӗр сире чунтан. Чӑвашла пӗлет. Ҫакӑ, ҫакӑ праздник пирӗнтен малалла тӑтах та иртсе пытӑр. Питӗ савӑнатпӑр. Милости просим, хату нашу. Да. Ҫӑкӑр тӑвар. Ҫӑкӑр тӑварпа ҫӑкӑр тӑварне писе Оча каналсем вӗсем питӗ хисеплӗ ҫынсем, ҫавӑнпа та питӗ лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ хӑнасене. Телей пурне те! Ҫапла пултӑр! Сывлӑхлӑ пулӑр! Ҫапла пултӑр! Яланах пӗрле пулӑр! Ҫапла пултӑр! нашем празднике. Надеемся, что это будет только началом, что с каждым годом это все будет у нас дружба, согласие, сотрудничество будет крепчать и крепчать. Мы надеемся на это и всегда рады вас видеть на нашем празднике. Ура! Ура! А нам, наоборот, приятно находиться в таком большом празднике. Это не праздник не одной деревни, а целой общины. приятно удивлены, то, что все-таки решили в этом масштаб, таким большим масштабом в этом году привести. Очень приятно, спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам. Надеемся, что сегодняшний день войдет в историю, а наше вот это войдет в традицию. А так каждый год вот так встречаться и отмечать праздник все вместе. Однозначно так и Нашей будет. общины, Янгорчинской общиной. Надо, надо. Пусть молодое поколение дальше это все видит, запоминает и будет говорить, когда Они же же с нас праздник берут наша пример. община, Да, все правильно, да. Спасибо большое, что заглянули к нам. Янгыршин сӑмах Тархасшӑн, тархасшӑн. Сирӗн Мӑн Канаш ялӗ Пӗчӗк Канаш, пӗчӗк Канаш. Пӗчӗк Пӗчӗк Канаш тетпӗр, ну, Канаш тетпӗр. Хӑватлӑ, пултаруллӑ, мӑнаҫлӑ пултӑр яланах. Ҫыннисем пуян та ӑслӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ, ачисем пултарулӑхран та пултаруллӑ та пултаруллӑ пулччӑр. Ҫапла пултӑр. Малашлӑх пирӗн алӑра. Хамӑра хамӑр тытаймасан пире никам та тытса памасть. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Конечно, ҫак пек алӑсем ахаль лармастпӑр, ӗҫлетпӗр, тӑван ене ҫак пек молодцы, маттур, маттур хӗрсем ахаль. Сейчас будет. Надо начинать. Ҫавал хӗрри кӑларса патне хисеп туса килтӗмӗр, кӗтсе илетӗр-и? Кӑмӑлусем мӗнле? Апла пулсан иртетпӗр. Пире кӗтсе илме питӗ хавас. Хаклӑ тӑванӑр, хаклӑ тӑванӑрсем, пирӗн ҫӑкӑрпа тӑвара тутанса пӑхӑр. Пыллӑ сӑра ас тивсе пӑхӑр. Тавах. Астивсе пӑхӑр. Пӗр тӑвансем, пур, пур. Так, ларса илӗр. Сӑна та малалла кайма вӑй пыртак илӗр. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Озер ҫӑпатисем мала. Ҫӑпати. Ия, ку ӗлӗкхи япала. Ватасы Ҫӗрпӳ син ял. Ҫавал хӗрри Кӑнаш. Ҫавал хӗрри Кӑнаш син ял. Ячӗпе те илемлӗ. Ҫавал хӗрри тесен сразу пуянлӑх, пулӑсем, утӑ, ҫаран куҫ умне сиксе тӑраҫҫӗ. Ну, ҫыннисем те ҫав пекех илемлӗ пуль, тӑрӑшуллӑ, питӗ лайӑх пурнӑҫа юратаҫ. Сирӗн авалхи несӗлсене паян килнӗ кунпа саламлатӑп. Тата сирӗн пуласлӑх пуян та хӑватлӑ, аслӑ та мӑнаҫлӑ сарӑ ӑс хӑвачӗпе Сарӑ кун ҫӗршывӗнче сарӑ кунта пурӑнмалла яланах пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Пуян кӑмӑлӗ мӗнле? Туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курар хӑнана. Эпир килнӗ хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курар хӑнана. Пирӗн килес! Иртӗмӗр, чӗнетӗр пулсан кӗрӗпӗр! Евӗр ҫӑкӑрне сӑйланӑр. Тутансамӑр тутлӑ апатне. Кӗреке тулать, эфир пулсассӑн. Ҫапла пултӑр. Ҫапла Ҫапла пултӑр. Тавах хисеплӗ кӗтсе илнӗшӗн. Питӗ кӑмӑллӑ сире курма. Ҫапла курма. Сирӗн пурте те чаплӑ. Хамӑр та чаплӑ. Ҫыннисем те хаваслӑ. Маттур ӗҫчен. Ҫапла пултӑр. Тӑват чӗрвунӑ ҫул тӗл пулман эпир пӗр-пӗринпеле. Тӗплӗн. Тӗп-тӗрӗс. Халь вара вӑхӑт ҫитрӗ. Паян пуриншӗн те тепӗр хут пирӗн ялсемшӗн ҫуралнӑ кун. Тек уйрӑлмастӑр ӗнтӗ. Малашне халь ҫампа ҫӳретӗп. Ӗмӗрлӗхе вара тӑват чӗрвунӑ ҫул хушши сыхланса пурӑннӑ та. Ӗмӗртен ӗмӗре пӗрле! Колешка, пирӗн тимӗр чак, пирӗн Тимӗрҫене, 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 тимӗрҫене. Тимӗрҫене сыхланса юлнӑ лаҫҫи те, япалисем Впереди пӗчӗк парне сире. Тавтапуҫ, тавах сире. Ҫапла пултӑр, питӗ Тимӗре лайӑх. туптатӑп пултаруллӑ. Туслӑ эпӗ пӗтӗмпе те ҫулӑмпа. Кумана телей кӳрет, ҫавна ӗненӗр. Паянпа сирӗнпе пӗрле пул. Маттур, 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 Николай. Роза Владимировна. Пирӗнпе пӗрле Геннадий Иванович сир ҫакӑнта пулмалла комиссинче. Пирӗн кунта кунта анчах вырнаҫман. Пирӗн экспозици те йӗркеленӗ. Шкулта вӗреннисем, пӗрле пӗрле пурӑннисем, галерея пурнисем ҫакӑнтисем курма пултаратӑр. Эпир ларса илмелле. Янкӑр ҫын тӑватҫӗр вунӑ ҫул каялла кунта асӑнчӗ. Кунти вырӑссем крепость тӑвнӑ вӑхӑтра пӗтӗм ҫак вырӑнти пурӑннӑ чӑвашсене хӑваласан крепоҫра вырӑссем ҫеҫ пурӑннӑ чӑвашсене пурӑнма ирӗк паман. Ҫавӑнпа ӗсӗр вӑйлӑ тимӗрҫсем пулнӑ. Улӑхтарта тимӗрҫсем тимӗр ӗҫне ӗҫленӗшӗн пуҫне каснӑ чӑвашсене. Ҫавӑнпа эсӗр халь те ҫав тимӗрҫ ялне тытса тӑнӑ, тимӗрҫ ӗҫне ӗҫлетӗр, ҫирӗп сывлӑхлӑ, вӑйлӑ хӑватлӑ Ҫӗрпӳ ҫыннисем сире янкӑр ҫынни ҫӗр таятмӑш, аялла пуҫ таятмӑш ҫӗрте тайӑн тепӗр ҫӗре пуҫ таятпӑр. Эсӗр вӑйлӑ та хӑватлӑ пулӑр, ачусем малашлӑхӗ питӗ пултаруллӑ пулччӑр, хӑватлӑ пулччӑр, пуян та, мӑнаҫлӑ та, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр яланах. Ҫаплӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Атте лаша панӑ пулсан лашапа килеттӗмӗр. Атте лаша памарӗ, лашасӑрах килтӗмӗр. Вӑрманта Хаклӑ тӑвансем, сире тӑватҫӗр вунӑ ҫул ҫак ял-йышсене пӗрлештерни уяв ячӗпе чунтан-чӗререн лапра ял халӑхӗнчен вӗсен вӗсенчен питӗ пысӑк салам хумхана кӑштах. Пурне те сывлӑх, ырӑ кӑмӑл, яланах ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнса нумай-нумай ҫул ҫак чаплӑ традицисене ҫухатас марччӗ, лайӑх пурӑнасчӗ. Ыррипе анчах сире пурне те савӑнар, юрлар тӑвансем. Мухтав сире, лапрасем! Мӗнле пурӑнатӑр? Пирӗн иртме юрать-и? Кӗтетпӗр, иртӗр! Тархасшӑн. Хаклӑ хӑнасем сире ҫӑкӑр тӑварпа, сӑрапа. Сӑрапа. Питӗ аван, питӗ аван. Сире савӑнатпӑр. Пирӗн ҫавӑн пек ҫӑкӑрлӑ тӑварлӑ пулнишӗн. Хам тунӑ пуласса. Аш ҫивче пӑхӑр-ха. Чӑвашла каласа. Пулать. Вот тӑвар ярашпа. Тӑвар ярашпа пыртак. Ой-ой. Питӗ чаплӑ, хӑвӑр пекех. Тӗпелелле иртӗр, тӗпелелле. Сире телей сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Яланах ҫакӑн пек пӗрле пурӑнма, шанчӑка ҫухатмасӑр пурӑнмалла пултӑр. Тавах. Дмитрий Владимирович, проходите. Да. Галина. Ал янкӑр ҫынна эпир ҫак ялтан пуҫланса кайнӑ тусарла кӑнашан. Янкӑр ҫын ҫак янкӑр ҫине. Ҫав сӑмах калать Надир валли. Лапрасем эсир пире сутма суса чи хисеплӗ, чи асамлӑ, чи пултаруллӑ ҫынсенчен пуҫларӑр. Акӑ пирӗн асаннесем, мӑн асаннесем вӗсем тӑрӑшнипе, вӗсем асапланнипе, вӗсем тем те курнипе эпир ҫак пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Тав сире, лапрасем! Ҫамри хамӑр йӑла-йӗркене тытса пынишӗн, пире ҫӑкӑр-тӑварпа, пыл-сӑрапа кӗтсе илнишӗн сирӗн яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ пулччӑр, малашлӑх пултӑр, хӑватлӑх пултӑр. Тав сире! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Молодец. Домашний. Домашний. Саша. Весь килте тунӑ япала. Апа тени авалхи ҫынна. Салам апакасисене! Иртме юрать-и, иртме юрать-и! Мӗн ӗлӗкрен авалтан йӑх-несӗлтен пыракан хаклӑ сумлӑ хӑнана кӗтсе илнӗ пуҫ тайса. Иртӗр пирӗн тӗпеле тутансамӑр кукӑльне. Пӗлтӗр ыран пулчӗ Ҫӗрпӳренӗн пӳрминче. Чустила хӑват ҫитрӗ. Тытӑнчӗ чустие. Ҫӑкӑр, кукӑль лайӑх пиҫсе ҫитрӗ. Тутансамӑр ҫӑкӑр кукӑльне. Тавах, тавах, тавах. Тутанса пӑхас шухӑшсем пур-ха. Пӳрчӗсем унта капмар, Пурте пӗрле чупма янӑ савӑнар чунтан. Кӑмӑл тулчӗ ӑшшӑн калаҫса, ҫуркуннене ҫакса туса, хисеплесе ячӗҫ ӑсатса, савӑнтӑмӑр тӑвана курса, хисеплесе ячӗҫ ӑсатса, савӑнтӑмӑр. Ялта ал ӗҫченӗсем питӗ нумай. Ҫакӑ вӑл пӗри, пирӗн ҫакӑ Надежда Михайлова. Вӑл тӗрлет шӑрҫапа вот ҫакӑн пек ӳкерчӗксем. Надя, Надя. Питӗ хитре, питӗ хитре. Ун ӗҫӗсем те ҫакӑн пек Техника ӗҫне эпир кӑтартса парасси сире тоже техника ӗҫне. Ҫакӑн пек хатӗр картинасене, илемлӗ ӳкерчӗксене сӑнсене курса панӑ, номерсемпе панӑ. Эпир вара чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫӑмӑла вӗренмен. Йывӑрлӑха чӑтатпӑр та, тӳсетпӗр те. Йывӑрлӑхпа темле калас пулать, кӑштах хамӑра ҫирӗплетесшӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн техника ҫакнашкал шӑрҫаран тӑватпӑр. Ку хӑвӑр шутласа тупнӑ. Шутласа тупнӑ-ха. Ҫак пӗр ӗҫне эпир парнелесшӗн Светлана Анатольевна. Тӑван енне аса илтерсе тӑтӑр Ҫӗрпӳ ҫӗрне. Ҫӗрпӳ ҫӗрӗ пирӗн ҫӑкӑр тӑварпа питӗ пуян, сумлӑ. Ҫавӑнпа та сире пирӗнтен чун-чӗререн апакас енчен. Ахальтен мар ӗнтӗ Янкорчинская община паянхи куна хатӗрленӗ. Пирӗн вара вырӑсла каласассӑн малые Янкорчина. Абакан ячӗпеле Абакасси. Маттурсем! Пирӗнтен те пӗчӗк парне илер. Ой, спасибо! Тавтапуҫ! Кухине ҫыр! Ҫисе пӑхрӑмӑр тавтапуҫ. Ҫирӗмӗр тавтапуҫ, питӗ тутлӑ. Ӑна чӗнмесӗрех. Сейчас. Сӑмах каларатпа пулсан. Ял халӑхӗ пуҫтарӑнтӑр-ха, то Кунтара, килӗр, кунтара, килӗр, сӑмах калать Янгорчин. Янгорчин, Янгор. Ку ял Янгорчин ячӗпе витӗннӗ ял. 410 ҫул каялла пирӗн несӗлсене ҫак вырӑнтан хӑваласа янӑ. Мӗншӗн тесен вырӑссем ҫеҫ ҫак вырӑнта пурӑнма юранӑ. Ытти халӑха, шанман халӑха, мӗншӗн тесен вӗсем Хусана илнӗ хырӑҫ, хирӗҫ, хыҫҫӑн ҫак вырӑнта укрепрайонсем, военный гарнизонсем ларта пуҫланӑ. Ҫӗрпӳ гарнизонӗ пулнӑ. Вара унта вырӑссемпе тутарсемпе ҫеҫ пурӑнма пултарнӑ. Вӗсем ҫак вырӑна ҫавӑрсенне вӑрҫӑпа. Пире хӑвалсан та эпир ытти ялсене куҫса кайнӑ. Ҫакти ҫакӑнта пурӑннӑ ҫынсем. Но вырӑсран есӗр Апакасси тетӗр. Апа вӑл ахаль сӑмах мар. Вӑл авалхи апа ҫынна пӗлтерет. Апа янкӑр, янкӑр ҫын та апа пулма пултарнӑ. Ун амӑш те, ун ачисем те. А вырӑсла ӗнтӗ Янгорчино сире тата уҫҫӑн каланӑ. Янкӑрҫын ялӗ тесе. Ҫавӑнпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Яланах пӗрле ытти халӑхсемпе пӗртан вӑйлӑ та хӑватлӑ пуян пурӑнаҫҫӗ. Тав сире. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Сирӗн ялта ҫуралнӑччӗ? Пине ҫавӑрма ҫук ҫавра курпине те ытарма ҫук хамӑр тӑвансене. Ай-яр-ай-яр-ай-яр-ай-я, ытарма ҫук хамӑр тӑвансене. Эх, сассӑм ҫук, сассӑм ҫук та, эх, сассӑм ҫук, сассӑм ҫук та, эх, сарӑ кайӑк пулас ҫук. Ай-яр-ай-яр-ай-яр-ай-я, эп сарӑ кайӑк пулас ҫук. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, эпир пурте сире паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Михайловка ялӗ сире ырӑ сунса кӗтетпӗр. Тархасшӑн иртӗр кунталла. Ырӑ тӑванӑмӑрсем, килӗр кунталла. Галина История деревни Михайловка начинается с 1928 года. После революции 1917 года жителями деревни Средние Кунаши, которые находятся в пределах деревни Таткунаши, были выделены земельные участки в пойме реки Цивиль для обработки земельных угодий и уборки урожая. Им приходилось преодолевать большое расстояние, дальнее расстояние, и чтобы ближе быть к земельным наделам, в пределах Михайловской территории, значит, им после завершения уборочной страды многим жителям деревни Средней Кунаши выделили надел для строительства жилых домов. До конца года около 30 хозяйств средней наши переехали на новое место жительства и образовалась деревня Михайловка. Развитию деревни способствовало и строительство железной дороги. Канаш-Чебоксары. Ну, в 1938 году были построены казармы. С этого года началась история станции Цивильск. Начавшаяся в 1941 году Великая Отечественная война коснулась и нашей деревни. Более 60 михайловцев ушли на фронт. Из них 28 воинов пали геройские на полях сражений. После войны деревня Михайловка получила новое развитие. В эти годы были построены базы минеральных удобрений, топливоснабжающие предприятия, лесторговый склад, тароремонтный цех, станции базы МТС. И самое главное, было предприятие «Пищевик», где выпускалась продукция пищевика. Главное, в наше время у нас самое большое предприятие «Эстет», дверные технологии работает. ЗИТ, завод инновационных технологий, раньше работал у нас бальзам, выпускали. Можем попробовать чувашский бальзам, который, к сожалению, сейчас не выпускают. Запасы остались? Запасы остались. Вот таких Ну, Геннадий хрустальных, Иванович, вы человек хозяйственный. хрустальных туфельках выпускали. Давайте испробуйте. Все продукции пищевика Дальше. очень А сколько везде там? славилась. Один день Пиво, лимонад, Давайте, давайте. консервы. И замечательные люди. Всему вашему коллективу, всей вашей деревне. Спасибо вам. Попробовали? А, все. Янгыржын Ки ялӗ, хальхи ялсем хушшинче чи ҫамрӑк ял. Малтан тухнӑ несӗлсенчен несӗлсем каллех тепӗр куҫса кайнӑ ял. Ҫавӑнпа вӗсем хальхи пурнӑҫпа пурӑнасшӑн, вӗсен ялӗнче чи вӑйлӑ ҫӗрпе предприятисем вырнаҫнӑ, чи пултаруллӑ ҫынсем те ӗҫлеҫҫӗ, чи хӑватлӑ продукци тӑвать. Ҫавӑнпа эсӗр пирӗн пуласлӑх теме те юрать. Сире курса ытти ялсем аталанса пыраҫҫӗ. Эсӗр хӑвӑр ятна ан ярӑр, яланах хӑватлӑ, пуян, пултаруллӑ, ниме пӑхмасӑр малалла та малалла талпӑнӑр. Тав сире. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Михалка тӑрӑхӗ Янгорчино общини аталанса пытӑр пурин те ҫавӑншӑн. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Жер вара. Жер. Анчах та Янгорчино общини вӑл ҫав тери пысӑк, ҫав тери маттур. Ҫавӑнпа та халӗ эпир аякри тӑвансем патне утатпӑр. Вӑрнар районӗнчи Ҫӗпрел ялне. Янгорчино вырӑсла пулать вӑл. Карӑмӑр. Мӗнле пурӑнатӑр? Эсир пирӗн патне уява хутшӑннишӗн паянхи кун питӗ савӑнатпӑр. Сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пирӗнпе яланах ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пулнӑ, ҫапла пуласса шанатпӑр малалла та. Сывлӑхлӑ пулӑр, янравлӑ пулӑр, ӗҫчен пулӑр. Сывлӑхлӑ. парсассӑн та юлмастпӑр. Халь каятпӑр, каятпӑр та, тӳшек сарса парсассӑн та юлмастпӑр. Ҫӗр ҫумӗпе саркайӑксем вӗҫеҫҫӗ те, ҫӗр ҫумӗпе шӑрчӑкӗсем вӗҫеҫҫӗ те, ҫӗр ҫумӗпе хуркайӑксем вӗҫеҫҫӗ. Калемпе каятпӑр, каятпӑр та, килтен парас тесессӗн те юлмастпӑр. Калемпе каятпӑр, каятпӑр та, тем чух парас тесессӗн те юлмастпӑр. Калемпе каятпӑр, каятпӑр та, тем чух парас тесессӗн те юлмастпӑр. Калемпе каятпӑр, каятпӑр та, тем чух парас тесессӗн те юлмастпӑр. Халь малалла, малалла ташлӑпӑр-ха. Сцена ҫинче ташлӑпӑр. Питӗ аван хатӗрленнӗ, питӗ аван хатӗрленнӗ. Сирӗнпе паллашма питӗ хавас. Ҫакӑн пек малалла та юрӑ юрласа, ташӑ ташласа пысӑк ӗҫсем тумалла пултӑр пир малалла та. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Халь питӗ, питӗ вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт шӑвать. Ҫавӑнпа та халь сире пока хӑваратпӑр, эпир малалла каятпӑр. А, Янгорчина сӑмах паратпӑр. Эпир ҫак ҫынтан пуҫланса кайнӑ ҫынсем, пирӗн ӑру пуҫӗ ҫакӗ. Варрине тӑтӑр. Давай. Ӑру пуҫӗ давай. Эпӗ сирӗнпе Янгорчина тӑрам Югерген кам та Кунта Пугачевсем. Ҫакӑнта Хусана ҫӗмӗрсе вырӑссемпе тутарсем крепость тӑва пуҫланӑ. Крепоҫра чӑвашсен пурӑнма юраман. Ҫавӑнпа ҫакӑнта пурӑннӑ ҫынсене ытти ҫӗрелле хӑваласа янӑ. Кама вӗлернӗ, кама сывӑхланӑ. Янкӑр ҫын сирӗн яла пуҫланӑ. Ҫавӑнпа ялта сирӗн Ҫӗрпел, Ҫӗрпӳ пикилерех, ну урӑхларах. Ҫав авалхи Ҫӗрпӳне аса илсе, авалхи мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ ҫак Ҫавал хӗрринчи ырлӑха аса илсе эсир ял ятне те Ҫӗрпел тесех янӑ. Вырӑсла та Янгорчино, Янкӑрҫын сӑмахне эсир сыхласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа пӗтӗмлетӳ тӑвас килет, эсир хамӑр несӗлсене сума сӑватӑр, мӑн асаттесене, мӑн асаннесене яланах астӑватӑр, вӗсенчен пил ыйтатӑр, хӑватлӑх ыйтатӑр. Тав сире, мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Геннадий Васильевич Романов пирӗн вӑл нумай ҫул ертсе пырать пирӗн колхоза аталантар ехне чысса пырать. Геннадий Васильевич сӑмах каласшӑн. Да, самый аслый пирӗн Романов Геннадий Васильевич. Янкӑр ҫын несӗл. Да. Чӑннипех ӗнтӗ вот историне халь ӗлӗк ҫырман, халь ҫыра пуҫларӗҫ. Малтан интересленмен пулмалла чӑнах та. Пирӗн историк пурччӗ Васильев Марков Василий Иванович. Вӑл ун чухнех каланӑ, пирӗн тӑрӑхри ялсем Ҫӗрпӳ ялӗнчен килнӗ теҫҫӗ. Вот эпир ӑна пӗлнӗ-ха, ну ҫапла ҫыхӑнса пӗр-пӗрин патне ҫӳремен чӑнах та. Вот Тавтапуҫ пире ҫав пек чӗннӗшӗн эпир хаваслӑ килтӗмӗр коллективпала, вот клуб работникӗсем кунта. Ну хам та ӗнтӗ пан. Тыр вырма тухман, Пан канма килтӗмӗр. Тавта пуҫ сире. Тавта пуҫ сире. Спасибо, Тавта пуҫ. Лайӑх канмалла пултӑр. Халӗ вӑйӑ картине пурте пӗрле Спасибо. персе каятпӑр.